Alla dali. Bire be fare ŋo naxa. I be ga na golli bure be debari. An ga da sunantanda a golli bure ɲa debari. An ga li katta faren ŋa, nanti Alla fare, ke di ke kita, xi tuubi, i ta duro saga katta Alla yi. An da Alla ɲaga xafari yeyi. Alla faren xa da Alla ɲaga nan ŋa kama. An kome ɲani ke, a ro ke pete xe a noxon di, a sagi palle, a ri yampe mura man kama yampa maxa, Alla da li yampana maxa. Tawasulun pete ga gari. Yo, Alla ga toxo fa, i na ti, ti Alla ga da ken toxo, ken ko, ti ken ŋa faren ga biren, ti faren te biren sa. Yo, Alla ga da kebe toxo faren na ŋa fadi palle, a na busine, a birante na busine a fadi palle ba. He, hayya sa. Ti tawasulu la wo ɲaana ti faren ŋa ga biren xa a kara palle xa. Yo, Alla ga da kebe toxo faren na ŋa biran ta ŋa a fadi palle, a na busine ya. Kena fare ke fate, a na ta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wona ken bugunu. Bari anta biren sasa. Kota yogo, Alla faren xaburan ŋa sallallahu alaihi wasallam. Gardinda na ɲogo ɲino. A ga no gardin. Yogo ri tu Utbayyu. Ar ke ayo ko, a ti, ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. A da beytan kanu ɲogonu ko, na tawassul ɲa ti annabi. A ti, يا خير من دفنت بالقاع أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. يا خير من، soron po sire be, دفنت أعظمه، i ga ra xotun bulu, بالقاع، kollangan ŋa. فطاب القاع، kollangan xosilinŋo, والأكم، a do lambonŋo, من طيبهن، a xottun conoyen cabuda. نفسي، i ke yonken, الفداء، maxa wo saden, لقبر، qabra dan, أنت، an ken annabiya, ساكنه، ken qabra taxa na gananga. فيه العفاف، tange ŋa kitana an qabrandi, وفيه الجود والكرم، fonnan cira xujin tanga kitana yere. A daga. Xabura ke tanganda nan xenxe. A ga xenxa da annabi woro kuyinŋo. Annabi jaba dan, الحق الأعرابي. Daga katta Arabiyu kebe a gari ku tawassul ɲa kunu nanti Alla yampa maxa. Non, non, non. Iyo, tawassulu ndeli lempetike. Tawassulu nga ɲaana ti annabiya moxo kebe. Kuma siraxu ke a fe ba ga annabi, Alla ntintoye ke a fe ba ga annabi ba. Nto do Alla tinte ɲaana dinanta me, sebe do Alla tinte ŋa ni dinanta ŋa, an na tawassulu ɲa ti ke ŋa, kemmero yere ay ba. Sere be do Alla tinteŋeni de, manne tawassulu ŋa ɲa ti annabiya. A da Alla tinteŋeni dinantoyi fe. Sere be xa do annabi dangiyen palle, sere be Alla tinteŋeni dinantan xayi. Manne Alla ga nta tawassulu ɲaana ti ken ŋa. Nte ken curo yere ya. Nte Alla ntintoyi ke yan cigi Alla ga tawassulu ɲaana ti annabiya. Ken ŋa Alla ntintoyi bare la wo kitana sere tanayi. Annabi ke fati, koy Cheikh Tijani. Alla ga tawassulu ɲaana ti. Nta suro yere. ولو أنهم، a galle gadi fi buru ɲaŋano, إذ، bire be ظلموا أنفسهم، i gadi du tore gollen goli. جاءوك، i galli katanke ŋa annabi andori. فاستغفروا الله، i gada Alla ɲaga xafari yeyi. واستغفر لهم الرسول، faren xa gada Alla ɲagi daŋa xafari yeyi. لوجدوا الله، i munna Alla tunu, توابا، tuba xada sintara gandana, رحيما، nemandana amda anda wali. A yampa Alla yampan maxa laxaran junubun ŋa, a korini dunan piya ɲaana nda ŋa ti tawassulu ŋa ma. A da laxara kinan ŋa. Laxara be xoten ŋa ni dinanta duna yi ti, an ta'alluqu ŋa ti kome be a do Alla tinten ŋa ni dinanta ŋa. A korni duna kinna ŋa ti ken kama ŋa ba. Kiɲa ganni. A kama xaburan tanganda nan ga xenxe bane. A da Annabi wori sallallahu alaihi wasallam ti, "Ilhaqil a'rabiyya, ilhiqil a'rabiyya." Daga do gundun ken an na ko nan talla yampa ba. Non, non, non. Walaw annahum, a galli gari fi buru ɲaŋano, ma haju murana. Lengoli ja'uka, i ga langa tubano ya, fastaghfarullaha, i ga da Alla ɲaga xafariye, wastaghfara lahumur rasulu, faren xa ga da Alla ɲaga i danga xafariye, lawajadullaha, i mun na Alla tunu tawwaban, tubu xalisintara gandana, rahiman, neman dana tubu lage fare, tawassulun delle ɲogo fay. Fala, laxaran nan maxa fasari, la ke jidinte ɲande. Fala, laxara an nan maxa fasari. Wa rabbika, n kuna tindu ya Muhammadu an kaman ga ni ŋa. La yu'minuna, i da nta ɲaana mu'minnu ya mene hatta yuhakkimuka. Mi ga na kiita ŋa fima fo be di shajara bainahum, a ga wori naxa. Ha, wo fi noxon di de. Alla dali wo nta ɲaana mu'minnu ya mo ga n kiiti ti kebe, mo ga n kiiti annabi ya yi. Annabi kiiteni kan Qur'an do hadise. Alla faren ga da kebe jaabi. Xono ku ɲa wala lenki, o tele ku billa ku ɲa yi. Justice, tribunal, mairie, cour suprême. Ono ku ɲa wala, o tele ku ɲa lenki. Na wari. Fala. Alla dali laxara nan maxa fasere wa rabbika. Wallahi, i kuna ti duwa i ga da n taga Muhammadu. An da wari. Kune ɲa. La yu'minuna. Tongondano xa ga pe. Mi me ɲa mu'minnu ya hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Mi ga li kiita ɲa yi fi be ni ga wori naxa. Fofo ga wuru nono xa ŋa, o do yaxun naxa ŋa wo, o do axinin naxa ŋa wo, o do taxallemun naxa ŋa wo, o do seretana naxa ŋa wo, a su kiiten ŋa kiitene Qur'ane, a su kiiten ŋa kiitene hadise. Xo su bontana baka ku kamma, mairie, justice, tribunal, commandant bureau, gendarmerie. An noxon ta ke xaran. A tonte ɲaana mu'minnu abada. Mu ga ndo kiitu mbuga Alqur'ana ke do hadise ke. Alqur'ana ke do hadise ke sara ɲa fayi ke lawli ke do sani ke do arsala nuku. Ku ina kumpitana lenki. Sere an tuman. An ga tala xalisi muru, an ga tala kini sara tanay. Sere an tuman. La yu'minuna, in da ɲaana mu'minnu hatta yuhakkimuka, mi ga na kiita ŋa fima, fo be di shajara bainahum, a ga wuri naxa, gajanŋu be ga na woro naxa, mesoxo be ga na woro naxa, mo ga nda kiiten bagandi Qur'ana ke do hadise ke. Bere Alla da suko. Summa la yajidu harajan, sagi maxa siqiyetu fi anfusihim, i duni di mimma, fo be di qadaita an ga kiiti. An na ɲi xadi, an ga na ɲi, xa ga na, i ga na kiitan do sere da xa ŋa ti Alqur'ana do hadise ŋa kiite ke ga da ɲa panxa an toŋa ŋa. Kiite ke ga da ɲa panxa an an toŋa ŋa. Ey, limanan ka ko keni kiya. Yere xotani de. Summa la yajidu harajan, sagina maxa siqiyetu. Mimma, fo be qadaita, an ga kiiti naxa. O, a kata ɲamene kam moxo. Fini sikki. Na kun toxo na xo gajanŋu lanta ɲamene. Kiitana ma tonŋu ko. Tonŋumen tonŋu ma baga. Gara gumen ma dungi garen ŋa. O ranta gemme wo. Ma fin tonŋu ɲanan kon. An ken kiitana na kon. Ma tonŋumen tonŋu ɲanan kine, gara gumen na ke mugi toron, tonŋumen ni tonŋu mugi toron. Ma gara gumen gare ɲanan kine, ha? Gara gumen ni gare mugi toron, tonŋumen na muna di gara gumen muna. Xa tonŋun kini ke yibiten ŋa, ha? Ke tonŋun na ɲama xamene xa wona ɲana, tonŋun kini ke yibiten ŋa, a bo sey sella. Ala wo gemme. Kisa nan ta gemme. Fala. Laxara, a ro so muɲa yere de. Laxaran nan maxa fasere wa rabbika. Wallahi Muhammadu, i kuna ti duye an kaman ga ni ŋa. La yu'minuna. I xa ga nta toŋondini. Ma nta ɲaana toŋondano, mi nta ɲaana mu'minnu, hatta yuhakkimuka. Mi ga na kiita ŋa. Fima, finu be ni shajara bainahum, a ga wuri naxa. Finu be ga wuro naxa. Faren ni kanne, Qur'an do hadise ke yani. Mo ga na daga kite ke wutu kuwa. I ya fay lo wolo do sando arsalani. ثم لا يجدوا حرجا. Sagina maxa siqiye ɲi في أنفسهم. I duni di مما gali fo be قضيت. An ga kitite. Siqiye na maxa ɲi sondo mundi. An ga kitite kebe. Kati, an kanu kati da. Ndu. Kebe ga da ko kempe walla an dan kanundi. Fare ɲa an dan kanundi. An nu Alla da nga mene. Kati tonŋun ŋa maxa. Kitana kema tonŋun kinanŋo. Alla an da tonŋun kinanŋa, fare ɲa an da kinanŋa. Ey. I nan duŋen kiten ŋa tasliman, duŋe ballalle maxu ganta palle. Seydina Umar kota yogo. A saga minbarun kamma. A jaabi se summa xa yaxare yaxi yanga fo kinne futtey Alla faren ŋa me kebe kine Aisha. Sere maxi fo yaxare yaxundi anga fo raga na futtey Alla faren ŋa me kebe raga Fatima. Yaxare ɲa fay tala girndi kun. Yaxanda kata tu Umar. A tan ke ɲanda ke ko kutuba ŋa tiyo bo. A talla ga dalal Qur'an, أو آتيتم إحداهن قنطارا. Maxa ga na na burge be kini wala an na ke raga na minna. A ra tu nanti xanu, a fagare girni ta Alqur'ani ay kun. Seydina Umaru a zille tele sege xurban kama nanti gare kebe go, i jume. I xanu. Alla dali kundo, ay mere yaxare yaxi, na futampo kebe baga na futampo. A gari kite kebe fen nanti i xanu ken, kiya. Kam modina ke ɲana lenki. A ken Seydina Umar bana kota yogo tellement que limanan ka xungo fumay. A raga a torko to solo, solo ɲago, a raga yogo guga kota yogo ta falla xembo ko yunga. A kusa ɲaga dolo min. A raga bonte ti tegen nallo. Ken kamante a ti Umar a ti ke dalla kuta ta bana, kan ken dalla kuta ta ni manne. A talla dali وأتوا البيوت من أبوابها, an ken paga bonte ti ke kompenye nallo. An dalla kuta. A ti ولا تجسسوا, wo maxa me sonjola. An paga di nguga. Seydina Umar digi so gunya wuti kammu mi so ye. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. A da fo erreur ko yeyi. Kanna kita da manna modin erreur ko yeyi lenki. Ana ɲa gonne. Seren na kite ke an na jopana ɲimme ya fina. An ɲimme, an na ɲimme ya kitini fina. An ga na ɲimme kitini, an na garo soron kitini. An ga ma ɲimme tonŋu ko, Allah sere tonŋu ko. Anta. D'accord. Sere nga na firingi yimme ncoku moxo moxo, ke law ɲana sugu yimme. A wayna tonŋu ke sekki a lenki. I na boncilanga ngebe gebe mbagande. Fala. Laxaran na maxa pasari. لا يؤمنون. Soronta mumina xun kitana, inta timmi kiɲene mumina xun kempanga. Miranta ɲana mumininu ya حتى يحكموك. Mi gana kitanga. فيما fondi شجر بينهم, a ga wori naxa. Wori ke ya wara lenki. ثم لا, ken bane fede, ثم لا يجدوا حرجا. Sagena maxa siqiye do mile ɲi في أنفسهم. I duni di مما gali fo be قضيت, an ga kite, an ga na kite be xa kite, sebe ga panke kite nga, ana maxa toro. An dungete. ويسلموا, i nan dungan kite nga تسليما dungey. Alqur'ana gana kiti. Ma hadise nga na kitan do seren na xanga. An dan kiti Alqur'an do hadise nga bane. A fillandi nga gana kite be kitan nan dungay. ولو أن, a galli gadi ke Allahu ya. Limana nga ko kamalin tin cartunu ɲa fayu. كتبنا عليهم. I ganda wajabindi maxa أن اقتلوا أنفسكم, xa da me kari, أو اخرجوا من دياركم, maxa da me bagandi me kanunga, ما فعلوه, inta ɲana janga. Allah dali jaxa. I ke ganti o ku Muhammadu ummotonun danga sallallahu alaihi wasallam, xa giri xana me kari, xoyi gati ya xuboro mun danga xa da me kari. Sere siri bari nton na wuda lemen battanon kari. I ga na ti xa da xamme bagandi xa kanunga, an ga xiɲa fayi ke, an na yo kumpita baka an kanga, an paba fayi ke, an na yo kumpita ba, jaxa xanta ɲana. Beyre xa ga ma dunge kitiye nga, ma dunge nga tinkite nga, nga na xa yamar sike xa jaxa xanta ɲana. Ya xubaru mun xayidi yamari nanti na me keri da me keri. Jaxa i ga na xa kun yamari tiga jaxa xanta ɲana. O so men pay. ولو أنا. Jaxa galli gadi ke Allahu ya كتبنا عليهم. I ganda wajabinde xa maxa أن اقتلوا أنفسكم, nanti xana me keri. أو اخرجوا من دياركم, maxa da me bagandi me kani, ما فعلوه, inta ɲana jaxa. إلا قليل, ganta fola manu. منهم, bakiya, ولو أنهم, A galli ga di kunga fa'alu ma, i ganda fonde bari yu'azuna bihi. Allah ga di yamari tey, a ya ga ni faren yamari batte nga lakana khayran lahum. Ke ɲa siren. Faren yamari batte ke xare ke ɲa. Faren da ɲa bante foye fu be buren ga ni wo. A ɲa nta tu. A kite sufi gan ke ɲogo. Ɲogo ga daga no ku. Xara lemma ɲogo ga daga no ku. A talli ya ti yogo. A ti daga n paba, a daga n paba kursi sasa an da yimen nan. A gira daga, a di maɲi sakka. I go be ga karanga da yimen kutu. Amma do kon cak. A da yimen kutu. A robo to ne a da ri kata xaranmoxo. A tan da ra ti, a tan paba yimme a ti yego. A ta soxon. Lellen a ti daga n paba baden ŋa. Ha? Iya, a taxu ɲi, o ga na fe i na rti. A tan daga n paba baden ŋa. A giri. A daga. A da ɲi paba yimme wono. Aw taxu. Xama fofo. Ari. A ti xaranmoxo, a ti daga da ti di, an ti n dagi paba yimme ɲa kutu, i da, xa i daga, i da baba ɲi taxundi ba da ke. A ti boto ke xa ta fayi. A ti yin kolla xa ta wano xa ta ji an xani. A ga da bogana da yugu tana yin kolla, jaxa paben do, isaxen do yugu tana ɲi jenin. Sharia ŋa yaxinto fili ga na jeno na manne ɲa. Ala futuwa. La afhamu kalam al awliya'i fa innahum hum hum wa fa inna ana ana wa hum hum. Nta boli ni nduga mun pamun. I kunni kunya nke ni nke ya. Nke ni nke xanne ɲamu, i kunni kun xanne ɲamu ku. Nke ra kun pamunu ba. Fare ŋa na ɲamari ti kebe, a da bari ta. Allah na gide na wo. Kullu waliyin ala qadami nabiyyi. A ɲa xanga wali sesuwa, a na nabi me ko tambe ken. Nte fi ɲa na xafunŋo. A ɲa nta tu. Wali ni ndiga mun pamiye. Sere junta famuno. Sere junta woni ndiga mun pamuno. A ti daga an paba yimmen kutu. A daga, a da. A ti daga an paba baden, a daga, a da paba saranten yi taxunnu. Ari. A ti xaranmoxo tanga tin daga i paba yimmen kutu, i daga de. I ga da bade kebe, i ma ɲi paba, i di paba ɲi taxunnu. A ti boto ke xa ta fayi. A ti yimme ke xa ta wano xa ta bogande. A ni ba kati a yin kolla, jaxa pabe yin kolla fe. Jaxa ba kati da ma yi jeni. Walaw annahum, a galli ga di soronu ŋa fa'alu ma, i ganda foɲa yu'azuna bihi, Allah gi yamar ni tey, ma faren gi yamar ni tey, ma kumu sirun gi yamar ni tey, lakana khayran lahum, ke ɲa sire ni tiya, ɲaxante. Wa ashadda, ke ɲa ɲa gan xota tasbitan, danxana xuye i limanan ka xunda. Komo sire ŋa na ɲamar ti kebe, an na ken debari. Komo sire xuna xempe fare ŋa, fare ŋa na ɲamar kebe, an na ken debari. Faren tokkini ko ya tokkini Allah ya, Allah ga na ɲamar kebe, an na ken debari. Keni danxana xu sembente a limanan ka xunda. Wa idan. I ganda fare ɲamari yembatu su, mi ganda kuma suru ɲamari yembatu su, la ataynahum ajran aziman. I kella na musu xore kini ya min ladunna, galli fonnan cira xunga. Wirdunu ku soro be na ga balli ragana. An ke mbe ga daraga, a muso ke kona kitana. I ganda raga, an xa ga muso be kitana, i xa na me kita, i ga ma raga kona kitana. Fanŋe ke ɲexe ke wosu an bane, xa i be ga na tangi ken kama ɲara wutu de. An ga ma daga tangi, an na xobo tanganan ken ŋa. A su a xa xallen. Se su ga na jalangu tangana, se su lanta bertina ndo fanŋe kena. Xa an ga ma tangi. An ken an xalle fere. Se be ga tanga ya xallen, xa su a ka fonni xa ɲa bane xallen. Xa su a ka fonni xa ɲa bane xallen. Wa izan. I ganda foɲa, Allah ga di yamar ti kebe. Ma faren ga di yamar ti kebe. Ma tuwana sirun ga di yamar ti kebe ganda dabari. La ataynahum ajran. I kella mun na muso kini aziman a xore ga min ladunna galli fonnan cira xun. Sebe ga na wirdu ke wutu. A ɲa na noron kitana. Sere be ga na wirdu ke wutu. An ke ɲa kashfu ɲa, an ke ɲa sondomen da, an ga sixutu yani walla. Sere be ga ma wutu, ken ŋa walla ba. Sere be ga da wutu. Ken kama ɲa lono, faydu ke noxo ni be ga ma wutu, an ga rono ba. An ta rono. An ta rono. Na ɲi xa, jomu ɲa fa, ya fa, yan kara ɲa, ya kundu, a ɲi me da du kume. ولهديناهم. I ke lamun ni kanda صراطا, kille مستقيما, a to be wo garni. Sayi bonu ɲanti annabi dan sallallahu alaihi wasallam, wona ŋa larjanna ndi kammo, an ke ŋa daraja kallan ko, ko wanŋure. Farin caye bo ɲogo na toxo ɲa sawabanu. Kinga annabi mulla moxo buru legeni ŋa taxunu katani be kuna ga fayini kundunta. Tellement que a ga mulli. A toxo ɲa sawabanu. Kota ya wate annabi. A to gana kara. Haro gana ro aljanna. An ke ŋa daraja kallan kondi. O kun tanken darajan kitana an ga moxoni be noxondi. O na ŋalla kam moxo annabi. Duna ken ke o wa ŋalla. O na ŋalla kam moxo i no ŋa. Xanu yen yar ken. Allah dali, ومن يطع الرسول. Sebe gana faren bati sunnandi. ومن يطع الله. Sebe gana Allah bati farlandi والرسول. Na faren bati sunnandi فأولئك. Kumma ngudu sire dun konu مع الذين. I kappa yemmu ɲayi أنعم الله عليهم. Allah ga nemandi maxa من النبيين. Annabi ɲimmu ɲani والصديقين. Ado siddiqina nu والشهداء. Ado saydun puro والصالحين. Ado kuma siru وحسن أولئك. Kunu suro رفيقا taralle mo yana ke wori. Allah dali sa suga Allah bati farla ɲadi. An ga ran ce ko ɲa Allah batte kay. An ga da faren bati sunnandi. An ga ran ce ko ɲa ŋayi. Har kallen ga na ɲa. Allah nan kappa, Allah ga da nema be ɲa annabi ɲimu kudanŋa. Ado awa kaydan paru kudanŋa, ado siddiqina nu kudanŋa, ado saydun puru, ado kuma sirunŋa. Xasuwa ɲana taralle mo. Kanta bo xene wo. Nda ke wo. Duna, haro do banna xoro ku, o di ganta kompoyi moxo wo moxo. O di ganta yigandu wo moxo wo moxo. Kato di nta terene do meya. Ministre nu ku, o di nta yiganduwa. O di nta kompoya. Na to ko do be ga joxiya, men to joxiya. O di ya masala ŋa de. O di ya internet de. O di ya lono mobile nu ku noxondi de. O di ya na gidroni ku kamma de. I dura ngidron tono ŋa de. I dura ɲiɲen tono ŋa de. Allahu akbar. Ken toxo a ra ŋa, toxo a fayini a taga ti, a ti annabi. A ti laxara ko tangan ke ŋa daraja kallan kondi. O ku wangure. O na ŋalla kam moxo. Allah dali, ومن يطع الله. Sebe gana Allah bati farlandi. Na faren bati sunnandi. Kumma ngur sire dun konunŋa. مع الذين i kappa yemmu ɲayi. Allah ni kappa yemmu ɲayi. أنعم الله عليهم. Allah ga nemandi kube ni maxa. من النبيين. Annabi ɲimmu ɲani. I do annabi ɲimmu ɲana dome. Ado siddiqina nunŋa i do kun ɲana dome. I do seydun puru i do kunna dome ya. I do kuma siru i suna dome ya. وحسن أولئك kunu suro رفيقا taralle mo. Xadi su tarne dome ya men. Xadi su ana dome. Allahu akbar. ذلك. Ken, ذلك الفضل. Ken pasanŋunta xo ma ken ponnan ciro xo من الله. A giri Allahu yayi وكفى بالله. Allah wase عليما. Tuwana ti tege fonun pincanen tuwana i duna di laxara sudi. O pincanen ŋa, o ga alhala kebe duna, Allah woto. O kara falle o pincanen xa muxun tenta Allah de. Allah na tu, o ga rini moxo be, o ga rini ɲa moxo be. يا أيها الذين آمنوا. Allah dali mu'minnu ŋo خذوا حذركم. Xara xa du tanga xa xonnonŋa. فانفروا, a xa na mbebo, ثبات, xa ɲaŋal halu fata fata noya, أو انفروا, ma xa na mbebo جميعا, ko fuma noya. Ke ay yanqeyen cababunŋa, a ni ɲonqini jihadu ɲayi. Jihadu ŋa na ɲaana ŋo tu suti sutano ɲogonu wo kitene i ga nta telle. Allah dali. Xonno ɲani xadi ga gajanŋe. I jamanga baka i ga xa gajanŋa moxo be xa xa jaman nan bugu xanan gaja. Xa maxa toxo soroni maxa, sugoni maxa. Jaman golle, o suna ɲa dome maxa toxo yogoni maxa. يا أيها الذين آمنوا, Allah dali mu'minnu ŋo خذوا حذركم. Xara xa du tanga xa xonnonŋa de. فانفروا, xa na mbebo, bebo ɲani nan jaman bogu. ثبات, a ɲa alhalu fata fata noya awriyani. Aywa, guballe. Guballe ɲani. Kuren nan daga kuru ɲimmanke ɲimme ga ma daga i ti n ke daga surriyatu, sonon ko na daga guballe. Infiru xa be bo subatin, fata fata wa wune guballuwa. Aw infiru, maxa nan be bo jami'an, jama ku ya xema, maxa sumbogu na daga jihadun ŋa. Kuru yimman ke ɲimme nan bogu. Kuru yogonu wono ŋa, annabi yimmen ta telle, i na ti ken ŋa guballe. Kuru be ni a ga daga no ŋa, i na ti ken ŋa, aywa, jami'an. Wa inna minkum laman, yemmu wo kisena xay, la yubatti'anna. I ga jaraxandini baka faren ɲamari boti yemmaxa. Fa in asabatkum musibatun, galli yonki sino fo gana xa kita xala. Ana hasida, ana nafiqa gundo xonnanta n cefen cefen ko, ana ti qad an'ama Allahu alayya. Bantarama, Allah di ke nema i. Bari walam akun ma'ahum shahidan, i me tewe kappa xay. Munafiqinu be, Allah farenga fergo nangil Makka kata Madina sallallahu alaihi wasallam. A jama kena ko, mo sigi nafiqi ya ɲa a jama kena ko, a su yi mankene Abdullah bun Ubay bun Salul wa. Annabi gana daga gajanŋen ŋa. Xose gana annabi kita. Ana manne kono. Allah ni kiyamulla. Kiyani. Ken duware menya. Allah di begay. Kiyani ike duro fewo. Amma wori, i ma daga keyi, xose ndi kita keyi, xose ke gi kitana keyi, Allah rigi bosini bakay moxo su, a di bosi bakay, i ma daga. Na xusku. Wa inna minkum laman. Allah dali yemmu wo kitena xay. La yubatti'anna. I ga jaraxandini baka gajanŋe maxa Allah killendi. Fa in asabatkum musibatun. Ken gajanŋe be a ga jaraxandi, a ga ma daga gelli yonki sino fo gana xa kita kendi. Xala. Ana xonnanta n cefen cefen ko. Mana ana nafiqa xun cefen ko. Qad an'ama Allahu alayya. A bato Allah di ke nema i. Bari walam akun ma'ahum shahidan. I me tewe kappa xay. Gurunga se me kita fara joge, fara kalle. Wala in asabatkum fadlun. Ka'an lam yakun mawaddatun, an na wutuni kada, ka'an lam yakun mawaddatun. An ti no xo xanuye ma ɲi baynakum wa baynahu, xa da a naxa. An ti no xo a ga da xa kunbe kita, xa ti fu ga fiti silame banen kuwayi. Ke ti fu be ga na silame be kita, a man xa kita gen. Ke ti fu be ga na silame be kita, a man xa kita. A me ya fayi ke. Ke mobili ga daga. He, i ke. An ti no xo fo. Hari ga na mobili ke sigindi, xa an ti no xo fo yillo no kandi. Katini, i mi ke ya jamba nan da ba. A fiti ke, ke be ga di kita. E ke da ga da kubeni kita, ke da mare muɲa pe. I ke ga ti hari worono, chauffeur ndi mobili mpogo wada, mobili mpogo, i contrôle. A fiti ke, a fiti ke ga daga accident ga di kita. A fiti ke chauffeur ni me ga toxi. Mobili ga na fo anga Allah ga ndorono, an maniya. An maniya. An ti no xa ga da kubeni kita, silami kube ga da kati, am meni ya fiti. Ka'an lam yakun baynakum wa baynahu mawaddatun. An ti no xo xanuye me ɲa xa da a naxa. An ti no xo a mare muɲa me toxi. Wala in asabakum fadlun. Gajanŋe be gelli Allah fonnen ciraxu fo ga na xa kita min Allahi, gelli Allahu ya la yaqulanna. Ana hasida xun cefen ko, a na ti, ya laytani, ne te ŋo kuntu ma'ahum, n ga ɲi kapiye fa afuza, n xa na taqi fawzan aziman, taqi der xore. Xa ga na favori yen kita gajanŋe be yi, xa ga da xafirinun ni gajanŋe ke be, xa ga laga loxi xore ŋa, a na ti, i ni mi sisa, i ga na tu i daga da xabar tanga gaɲi, xa ga da ke be gidi, xa na me kita. Ken coron cuwayi. Allah dale, falyuqatil allazina. Xa da yemmun gajanɲa de. Yemmun nan gajanɲa de. Yemmun nan gajanɲa de. Fi sabilillahi. Allah dina ŋurginden killen yashruna alhayata ad-dunya. Falyuqatil allazina. I na yemmun gajanɲa de. I na yemmun gajanɲa de. Fi sabilillahi. Allah dina ŋurginden killen yashruna alhayata ad-dunya. Ku be ne ga dunan bire ɲa sugani bil akhirati, laxara bire maxa. Allah dali jihadun taballen ŋa na kati. Al jihadu fi sabilillahi. Jihadu fi nifaqi fede. Bayri fo gabe wono ŋa, a toxo ke a ŋuti, nani haju tanani yani maxa, inta fi sabilillahi. Ken bal jihadu fi sabilillahi, silamen ta kallawo. Xa jihadu fi sabilillahi lenki, ya silamen ɲan kalla lenki, marfan lono silamen ni ɲayi, nan gi sigindi saxanindi, nan ga xeni yi kanindi, ni kari. Ken bi jihadu fi sabilillahi, ti jihadis ni. I na yemmun gaja Allah killen di ya de, yashruna alhayata ad-dunya, ku be ne ga dunan bire ɲa sugani bil akhirati, laxara bire ma. A ti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sefen ko ŋa na ɲa. Allah ma sire na ken kadi. Ku be ne ga dunan bire ɲa sugandini, laxara bire maxa, ku be ne ga bara fusi, i ga bara Allah ra. Jihadu ŋa na ɲaana, serti ni ɲaana yi. Serti ɲa n ciki jihadu ŋa ɲaana. Maro ŋa yigene. Serti ɲaana yi de. Yige moxo ɲaana yi de. Allah da tiye ɲige en daga ando daga yige moxo ɲaana yi. Allah wa xari ke gana xoy jente ŋa yigana moxo be. An na ɲaana moxo yogo an ciki an ga yigana. Tamisen cikin daga mo kursi Allah wa yigana. Et pourtant xa halale ɲaana daga nte ɲaane. Xa siginte ga ŋa ma kursi Allah wa yigana. A xa halalen xa. Ko sunu ɲaana jihadu ŋa. فليقاتل الذين. I na yimmun ga janɲa de. في سبيل الله. Allah killen di. A ti Allah killen ɲa de. A ma ti dunan haju. يؤثرون الحياة الدنيا. Ku be ni ga dinan bire n cugandini بالآخرة. Laxara ma kafir ni. ومن يقاتل, sere be ga na gaja, في سبيل الله, an ga gaja Allah kille ya ma wori. Jaxa sere ge be wono ŋa, an ga jihadu ke formudu, jaxa jihadi sifatan. Sere ge be wono ŋa, an ga لا إله إلا الله drapeau ŋutu kammu ŋa, jaxa لا إله إلا الله drapeau ke an ta noxondi. Seydina Ali gen no ko ga gaja ŋa. I kamani ti لا إله إلا الله, a ti ni kari. A ti كلمة حق أريد بها باطل. Tonŋun cefe ɲaane xa i da gare ɲaara muru ti silame ni kati. Jaxa sere ge be wo an ga لا إله إلا الله safen kono, jaxa لا إله إلا الله safe ke. Amma ko, an do ko na xupira me ɲa xudu ba jaxa an ta noxondi. Xa soro be ni misiden ŋi maxa. I wa sallini, i wa sumini, i wa hijini. Xenu kun kamma kun kari ti jihadi. ومن يقاتل, sere be ga na gaja في سبيل الله, Allah killen ni an ga gaja Allah danŋa. Gelli jaman développement to ku ga mangara silamen ŋa ni kari. Gelli fanka gantan palle a gan jambana soronŋa ti jihadis, an na silamaxun toxon ŋutu na ro du kamma ti jihadis nanŋa garen kamma gelli ke ŋa feti. في سبيل الله ya gana an ga ɲa ti Allah. فيقتل, i ga da kaman cedi gan ka hundi ba. أو يغلب, malla ga da ni ndi xonnon maxa ba, فسوف. واجب الأرضي nukuya, واجب الأرضي nukuya, نؤتيه أجرا, i ke la muso kini ken kaman عظيما, a xoore ke. Serti ɲaana, jaxa serti ɲaana jihadu. في سبيل الله, a na ɲa ti في سبيل الله. وما لكم, manne fonce bati xa danŋa, لا تقاتلون, xa ga nta gajaŋa, في سبيل الله, Allah diinan ŋurginden killen di, والمستضعفين, a do lampuntonun kisindan ŋa, من الرجال, gali mumini ɲugu xoron ŋa, والنساء, a do mumini ɲaxarun ŋa, والولدان, a do mumini lommun ŋa, الذين, i kun me ni ya, يقولون, i ga tini, ربنا, o kaman ŋa, أخرجنا, an ga no bugandi, من هذه القرية, baka Makka ke debe ya, الظالم أهلها, a dunkonun ŋa dutore golle golano gani. Amma wori. Ke yan xa annabi waxati ɲa. Makkanko, i be ga na silamaxu. Naburugume ga na ŋa ŋurunu, an naburu, an ɲa kuwalle mu, an ni su to, an na daga Madina. I na naburun halali. I ni sogo ɲaŋan palle. Allah dali annabi di sahibanun daga mannen cigi xa ga nta kun gajaŋa. Mumini lampunton ŋa kiteni noxon ŋa no. I mumina xun muxunten ni. I ga na bagani sellan ŋa i ni kari. Xa ga na daga xa ga ni gaja. Allah na xa ya demana. Kun na bogu. Mumini ku be ne ga wuru i gari. I yaxun ŋi maxa no. I di raga. I remun ŋi maxa no. I di raga. I naburun ŋi maxa no. I di raga. Manne na xa ga nti gajaŋa xa na xa xallun kita. Ke ɲa ke kondo ke ŋa xati ay. وما لكم, ken koy de ken ŋa xati ay. Manne fonce bete xa danŋa, لا تقاتلون, xa ga nta gajaŋa, في سبيل الله, Allah killen di. والمستضعفين, a do lampunton kisinden di, من الرجال, mumini ɲugu xoro ɲa, والنساء, a di yaxaru, والولدان, a di rommu. Allah faren ŋa fargo nangiri Makka kata Madina sallallahu alaihi wasallam. Filla kappano kuro mumini lampunto ku be ga di toro. Abdullah ibn Abbas a ti ke di ma, i di ma ɲi kappa kun mustad'afina ni yayi. Liman mumini ɲaana ŋa, Alla ni silama, xalla ni silama kun bangandi. Manna wuru, an na daga Madina, An na ɲaxunda lemunda naburun toxo. Mangana yeno ŋa an na muxundini ya. I toɲoŋunde ɲaana an kanma. Alla dali annabi di sayi bonuna ku be ga Madina. Manne jige xa ganta ku gajan. Manne nde sasa xallu ku wala silamini ɲa gajanŋe ŋa sasa. Ke serti wono ŋa ba. Ke serti wono. Silamen debe. Silamen jamane daga kanu ke ŋa ti jihadisi. Mane ke serti wono ŋa ba. Alla de annabi ke ɲamari, parce que Makkanko ku i be ga na toŋondi. Manna n bure an ɲaxunda lemunda naburen cu, an na wuri kata annabi. Alla mun ŋi maxa, an ɲaxun ŋi maxa, an naburun ŋi maxa. Yogo danga mumini ɲani, xa mukuwa, a ra nta bangane te. An ga na bangane te, i nan kari. Alla dali annabi dan, manne ɲini xa gante gilli xan dagi gaja. Ku mumini lampunto be ga no ŋa, i na bagu sella. I ga ro ku be ni yaxundi naburundi, i ra mun xudiye, i ni kita. Manne ke ŋa nta ɲana. Ke me yani sasa xallu ŋa ba. Ke me yani sasa xallu. Giri daga xanu sere fata mullun ŋa. I kare ti jihadisi. Soron ŋa saxan ŋa daga i taxundi, yaxarun duran taxundi, yugun duran taxundi, yaxaru ku taxundi, yugu ku su tire i keri i jonŋa, i yaxen ŋa i wo sigi i wo payi. Silameni. Kede hari kafiri, an ga na ya gajaŋa jihadon, keti moxo ɲantey. Kede an xenne kunduwa. I da silamaxun toxon bono, i ta kafirunu ɲani, i wure, i da silamaxun toxon bono, i ta jihadis. Na silamaxun toxon bono, i na ɲa xa, silamaxu ma yamarindi tey. Allazina, yemmu beni, yaquluna, i ga tini, rabbana, wo kaman, akhrijna, an ga no bagani, min hazihi alqaryati, baka Makka ke debe, azzalimi ahluha, a dun kono du tore golle golano gani. Silame be ga taxunu Burkina ma, silame be ga taxunu Mopti. Est-ce que an ga tini an ga bakka Mopti ba? Mopti taxen dan pata salley, a dan pata sumey, a dan pata miside sigindey, a dan pata misidin calley ba? Burkina taxen dan pata salley, a dan pata sumey, a dan pata miside dageyey ba? Makka ken xa Alla nta salle bangani sella ŋa no a bire. Alla nta sume bangani sella ŋa no a bire. Boli batte ɲaana no. Alla nkute ɲaana no. Ke ɲaana kammun ŋa ken bire. Har boli batte nga Mali ŋa. Mali boli batte de sere fata sallindi do sume do hijju do jakkay ba. A dan patay ba. Har boli batte nga Burkina, har chrétien nga no ŋa. I de sere fata an calli dan cume dan hijju dan jakkandey ba. Allah. Rabbana, i ga tini duwan wo kaman, akhrijna, an ga no bugani, min hazihi alqaryati, baka Makka ke debe, azzalimi ahluha, a dun kono du tore gollo golano gani, waj'al lana waliyan, an ga na fini bisano tago daga milla dunka, ga lampon nan cira xunŋa, an ga na bugare xeɲango daga, o ga baka ke torano wondi. Waj'al lana nasiran, an ga na fabandana ɲango daga milla dunka, ga lampon nan cira xunŋa. Allahu akbar. Alla da bakken no wondi yogoni daga yogoni toxono ma Makka ga maxa wo sena. Allazina, Alla dali yemmu beni amanu, i ga tongondi tine nundi sondo mo yuqatiluna, kunga gajaŋa fi sabilillahi, Alla killendi. Amma wala na persi Alla kille. Jihadu gabe wono kati ken cuna Alla kille. Nga fo murini, ma i din jamba jamanen ŋa, na balbala lo jamanen ŋa, nanti jihadis. Hakke i nan bese jamanen kitiru fonu mbaganden ŋa, ado jihadu nu bane yani. I di jambo ya. I ni jamboyi, i na balbalan do masibon giri do maxa ti jihadun toxon ŋa, silamaxun toxon bononden ŋa. I ga pesene, o pétrolun do o ɲiɲen kitiru fonu mbaganden ŋa moxo kebe. Bayiri sere be, fi ga ɲimmen ni, kalle ɲa ga ɲimmen ŋa, an ke ŋa tini, an nan hatayi do an kitiri foyi. An nan hatayi, an hatayi nda ɲimme, an nan ɲimme a kita. I no hawjandi. O kite fonu ku be ni gano ŋa, i ni mulli magandi ke noxo, bere o kilu, o hawjanten ŋa, o kilun taxa kun kam. Ma wala. Ke politique ya na no. Allazina yuqatiluna fi amana, a ti sere be ni ga gajaŋa Alla kille. I be ga gajaŋa Alla kille, an ga du tucco. I be ga nta gajaŋa Alla kille, an ga du tu, a ti Alla kille, na ma wala ga préciser moxo be. Digame ke jagata. Ku be ni ga gajaŋa Alla kille. Ano, Alla na tuwa sasa nanti ku worini, amma wala. Yogo non ta gajaŋa Alla kille ŋa de. I gajaŋa Europe wa kille. Wallazina, ado yomu beni kafaru, i ga kafiraxu, yuqatiluna. Allazina amanu, muminun kunŋa. Yuqatiluna fi sabilillah, kun kun gajaŋa Alla kille ɲa. Ke di jihadun xenpe gajaŋe bane ya. N ti na n giri na ga sali misire ke jihadu ɲa. N ti na su xaso ke sumi jihadu ɲa. N ti na n giri na nafila wuronŋo jihadu ɲa. N ti na n godo taxulun na wajifa ke do lajim ke do, n ti jihadu ɲa. An ga ma du jihadu Alla wa da. Allazina amanu, mu'minun kun ŋa. Yuqatiluna fi sabilillah, kun gajaŋa Alla kille ɲa yi. Wallazina kafaru, xa, kafirun kun ŋa. Yuqatiluna, kun gajaŋa fi sabili taguti. Fasixente deren kille ɲa yi, ro puwano kun jambana soron ŋa, i ga gajaŋa i danŋa. Ma wari, amma Alla di toxon ko. Allahu akbar. Faqatilu awliya ash-shaytani. Mu'minu xa da seytane xanon kari. Sebe ga gajaŋa seytane kille ɲa xa da kari. Inna kayda ash-shaytani, seytane dabaren ŋa, kana da'ifan, a lanpunten ɲa. Alam tara ila alladhina lahum, faren ga jaabi danŋa, kuffu aydiyakum, xa ra xa kittun tigi bakka gajaŋe maxa biren be Makkanko ŋa do murallen maxu. Aywa, aywa. Sahibanun jama yogo wari. I da mura annabiya nan tani yamaru ti gajaŋen ŋa. Makkankon toran ga fumi kam. Allah da, alam tara ila allazina. I kun ŋa Abdurrahman bun Auf, a do Miqdad bun al-Aswadi, a do Sa'd bun Abi Waqqas, a do Qudamatu bun Maz'un, a do jama yogo ga ɲi Makka. Kafirun ni ku torono a moxo siri. Ken ne Alla ma jihadu wajibindi kamma di yamari nanti muɲi fina. A di na maxa sire gaja. Awo tanɲere do fo aye bakka. Alla ga da silaamenun pata gajaŋe ŋa fi be. Nanti n cebari, n cebari. I na toxo tini, Alla ga na sora yanqandi no maxa keta, sora kebe a ga munteŋeni, a na gajaŋe ŋojobindo xa maxa, o ni gaja, i do toro. Kinde i sadi jihadun billa wojobindi silaamenun kamma. Awo tanɲere do fo aye bakka, Alla ga silaamenun yamen nanti n cebari maxa gaja. I na toxo tini, Alla ga na aye yanqandini, sora yanqandini sasa, a ga gajaŋen pin kongandi, o na gaja. An wutu Alla faren ma gaja Makka noxon ŋa, ma ga ferego nangiri Makka kata Madina, a ga da gajaŋe ɲa. A ga ferego bira be nangiri Makka kata Madina. A ga di yamar ti gajaŋe ŋa. I ga ɲi silaamenu ku, i ga ɲi gajaŋe ke be woni, ko si xa xa nta ko xati. Xa xa ɲa muru nanti Alla na xa yamar ti gajaŋe. Alla koyre kata ke ɲa yi. Alam tara ila allazina. Muhammadu, fayi kadda yemmu ŋa ta. Qila lahum. Faren ga jaabi danŋa, kuffu aydiyakum. Xa ra xa kittun tigi bakka kafirunun gajaŋen maxa. Wa aqimu salata. Xa na salla ke dumata. Wa atu zakata. Xa na jaka wajibinten kini. Falamma, bire me, kutibat alayhimul qitalu. Alla ga da gajaŋen wajibindi maxa. Ija fariqun minhum. An na ri jamaye wa yakhshawna an-nasa. I ga kanna soronun gajaŋen ŋa ka khashiyatillahi. Ko mumini sire ga kanna Alla yangan xate indi moxo be. Xa xa ɲi, xa kuncilameno xa ɲi tini. Alla ga na xa yameno ti gajaŋen ŋa. A ga na sora yanqandini, gajaŋen pinga koyne, o na gaja sa. Gajaŋen pin paga koni, xa faga, xa yogoni faga yugun kanaxu. Kefre fo sire. Falamma, bire me, kutiba alayhimul qitalu. Alla ga da gajaŋen wajibindi maxa, ija fariqun minhum. An na ri jamaye wa yakhshawna an-nasa. I ga kanna kafirunun gajaŋen ŋa. Ka khashiyatillahi, xo mumini sire ga kanna Alla yangan xate indi moxo be. Aw ashadda khashiyatan, ma mumini siren kanuyen ŋa Allahu ya, ken ɲan xoto dinanta i kun kannen ŋa kafirunu. Wa qalu, i ga tini xaxantaxu do kanne saburan ŋa gelli kallen ŋa, rabbana, o kamon ŋa lima, man kan cigi katabta alayna alqitala, an ga da ji gajaŋen ŋojobindo maxa, lawla akhartana, an ga no dugundi sa ila ajalin qaribin kata wucitinte. Xa xa ɲi tini Alla ga na gajaŋen ŋojobinda xa maxa. Nke, jihadu ŋa na kota. Kati fulani ta toxono. Nke, kuna an ke mpewo, nke yani. Gajaŋen ŋa gida xa xuskanu. Xa xusu yille tini Alla danŋa ya, yala ga nda gajaŋe ke wara palle fina. Manna xani, kallen xaxantaxu ɲa. Qul, Muhammadu jaabi danŋa, mata'u dunya, duna daxalamu yenŋa, qalilun, fo lamane yani mene. Alhaji Umarul Futi ti, Alla ga na duna sutu na kini sere bane ya, a man ku. A ga ni be xa kuma duna su, a man kuma foyi. Duna su. A ga na wutu na kini an bane, a man ku. Bera anta toxano. A ga na i be xa kuma duna suwa, duna fofo a ga ma kinanga. A man kuma foyi. Be da a ga kini ke be an toxa. Mata'u dunya, dunya daxale me yanga qalilun, fo lamane yani be da Alla ga ni ɲemene, ke be ga ɲemene, ke lamane yani. Wal akhiratu, laxara baraji siren ŋa, a da ga ni arjanna, khairun, a ya sirene, liman, yemmen nan, ittaqa, a ga da du tanga Alla ya mari soxi finu ɲangen ŋa. Laxara baraji ɲa siren ni, a siren ni koran ŋa, sere be ga da du tanga Alla ya mari soxi finu ɲangen ŋa. Wala tuzlamuna, Alla nta xa toɲana, Alla nta xa toɲana, na fo naxati baka xaɲangoli sirun barajen ŋa, mana xa fo jidi xaɲangolun ɲangan xatanden ŋa, qalilan, fatilan. Temenin xotte pallin koro me fate la ɲaray. An ga na temeren kambu. Fota xulle kebe ga kamma ke ɲa toxono fatilu. Botenne kebe ga, makke kebe ga, ken toxono naqiru. Sere su an golle, golle sire ɲagani, kella ɲara, Alla nta naxasini bakka an gollin baraje. Ma golli bure ɲagani, an ɲangan xatande, kella ɲara, Alla nta jidini. Alla dale, aynama, rexe su, takunu, a xa ga na ɲi no, yudrikukumul mawtu, kalle kena xa kitana de. Gajaŋe ke, kalle ke kannen pe ba. Alla dale, xa maxa duti man pe yin. Xa ga ɲa no su kalle kena xa kitana. Aynama, rexe su, takunu, xa ga na ɲi no, yudrikukumul mawtu, kalle ke daga na xayya. D'accord. Yogo na gida na ti wotele saha muri, caxa fa tele kara. Fa tele kara rexe ɲa sakata. Aynama, rexe su, takunu, xa ga na ɲi no. Sate ke kiɲe ba. Yudrikukumul mawtu, kalle ke daga na xayya. Walaw kuntum, hara xa ga na ɲi fi burujin, tagantenu du mushayyadatin, i wurgin togana, hara xa ga na ɲi armu xore ɲa no, hara ga na ɲi pale ɲa no, an gardanten ga ni ti wujine gardiya, kalle ke na xa kitana. Kota yogo, kalle malaikan ne, i da tunne, tanke nga ke yonki suro gana. Amma kono har kota bana, ti kono kota bana. I ti amma hinne har kota bana, ti hinne kota bana. I ti ko ŋoda. A ti yaxari noxunte ɲoxo. A sare ŋo mo xingindara ŋa. A sare. Lemme ke wo xingiɲun naxa, wo xingi xingi. Alla di yamari, i na yonkin laga. A kota i hinne. Saxe ke fay saxe ɲonkin lagana sasa. Lendum ben pay xingiɲun naxa ga xi. A ti hinne a kota. I ti amma kono kota bana, a ti kono ta bana. I ti kan kota. A ti fankama ɲogo wani. A ti kure. Kure ke i ga sikka i nanta yonki miso. Marfa ngi be maxa, kafa ngi be maxa, guma ngi be maxa, tamme ngi be maxa, susi ga kamma kuni i ga yonkin tanga. Alla di yamari na yonki daga kota i ga kun tangumu do, kun bungumu do, kun marfa gumu do, kun kafa gumu na an bogo nalli yonki keraga. A ti kana kota. I ti yo, i ti lemine kebe an ga hinne saxen yonki lagana. A ti yo, i ta ya faga ya fankama nga an ga kane ya yonki lagande. Zulqarnaini ya. A ken sira bane ke ya. I ti an ga hinne lemine kebe, i saxen ɲonki laganden biren ŋa, nanti xingi ɲon pa yigan. A ti yobo. I ti a ya fa ga ɲa fankaman ŋa, an ga kanu a yonki laganden biren. A ken sira bane ke ya. A kara de. Aynama. Xa ga ɲa rexe su. Aynama takunu, xa ga ɲa rexe su. Kalle ke raga na xayya. N fa ba jaabi kallen piti kono fo dangi kille ɲa. Kallen ta fo ɲaana sere yo, a ke dangi kille ɲa. An ga na ro bulinŋe ŋa, tangumen ŋa na mbunu. Ma marafa gumen ŋa na marafa ŋa do, bulinŋe ke an na ɲaŋa. Bulinŋe ke ma ɲaŋa, marafa gume ke an na mbunu. Kallen ta fo ɲaana sere yo, dangi kille ɲaana ke. Sodonga kan na xabura do kanne, kalle, kalle. Xabura feti kan, an ga da fo ga dan kita xabura ŋa an da daga. An do fo ga ma daga. Fo ntan kitana de. An da daga. Aynama takunu, xa ga ɲa rexe su. Yudrikukumul mawtu, kalle ke raga na xayya. ولو كنتم, hari xa ga na ɲi في بروج, taganten ru مشيدة, i wurugin togen, hari xa ga na États-Unis nati hatu sahabi ɲa sigin gratte-ciel ŋa, Amérique da kun cankanco xoro, hari an ga na daga ro ma kun ɲa tolo lenŋa, hari La Défense, hari Tour Eiffel, an ga na ɲi ken ɲa pay lagare ŋa, kallen ŋa xati ŋa ra nan kitana. في بروج مشيدة ni kun ɲa, xoy Tour Eiffel ni be ga France ni, a ro Amérique da kun cankanco gillo kumu. Yugo na buruju. ولو كنتم, hari xa ga na في بروج, taganten ru مشيدة, i wurugin togani kammun ŋa. Xa maxa kanu gajaŋen ŋa. Gajaŋen lexe daga yente sere kiri nan caten ga mari. A bante xanta wuyi kinni sere Alla ga ma ke be kina. وإن تصبهم حسنة, gali yanga da sire ga ni kita. يقولوا, i na ti ke giro dan Allahu yayi. Kafirinu ɲa ɲi ke kono annabi danŋa. Fi sire be ga na ɲi a ga ni kita. Annabi waxatin ŋa. A, i na ti ke giro dan Allah. وإن تصبهم سيئة, xa gelli albala do kankoro do masibo ga ni kita, يقولوا, i na ti هذه من عندك. An none ɲa ni, Alli ya ni ke goro kita ken pala kuma da muke. A su gira Allah. A wo xoy ga tini, Busmanu ku ga tini nanti, gello kunca ga talli jamanu ya kankoro ŋa sagani, ken pala kankoro me ɲi no. Aya fayi. وإن تصبهم حسنة, gali yanga da sire ga ni kita, يقولوا, i na ti هذه من عند الله, ke giro dan Allahu yayi. وإن تصبهم سيئة, gali kankoro do albala do yanga da bure ga ni kita, يقولوا, i na ti هذه من عندك, ke gi Alli ya no gare ke kita, Madina munafiqin ɲa na ke kono annabi dan. Nanti Alli ya ni fitna, abada abada balaw, abada gajaŋe, Madina o kuma da muke, o da ku kita Alli ya. قل, Muhammadu jaabi, كل, yanga da siren do yanga da buren bane su ga da من عند الله, a su gira Allah. Yanga da sire kanta durtini wo, yanga da bure ke kanta durtini, a su gira Allah. Allah ga da fi be ɲangalle kutunan tawo bangare waxati ke be, ken waxati ga na ra bangare. فمال هؤلاء القوم, manne fance bati ku soronu danga, لا يكادون, i ga nta tintono, يفقهون حديثا, i ga digame famu. Manne xance bati ku soronu danga, لا يكادون, i ga nta tintono, يفقهون حديثا, i ga digame famu. Yere ni sumunu ɲa inke ma. Yawra yere. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين. تمت كلمات ربك صدقا وعدلا، لا مبدل لكلماته السميع العليم. Allah ga na xaporo. Allah ga na yampo ma. Allah ga. Amin ya ilahi. أعوذ بالله.